dikondisikan dengan keadaan sekarang, nikmat sakit yang mewabah corona ini, yang dimaksud nikmatku akan bertambah. Kita sebagai masyarakat kecil, kita dirumahkan tapi tidak diberi istilahnya masukan makanan sesuai dengan apa yang kita harapkan. Apa kita akan merasakan nikmat aja, itu Pak Ustaz. Ini penjelasannya gimana? Kalau menurut sesuai dalam Quran tadi, kalau nggak salah itu surat Ibrahim ayat 30 ya, Pak Ustaz. Ayat 7. Oh iya. Begini Pak, Cak Gepeng ya. Dia Gepeng, saya Glenn Morrison. Gepeng itu gelandangan dan pengemis, kalau Glenn Morrison itu gelandangan moro seneng. Memang saya gelandangan tapi moro senang. Saya gelandangan selalu senang, sehingga saya selalu mengajak orang menjadi senang, dan dengan senang itulah orang merasa nikmat, dan dengan nikmat itu orang bersyukur. Intinya hidup ini sudah nikmat. Hidup udah nikmat ya. Nikmat. Coba sekarang kita bayangkan, siapa ini urip kan enggak? Hidup. Nah, tandanya hidup apa? Punya nafas. Punya napas, keluar masuknya napas. Pernah nggak terbayang kalau napas itu keluar nggak masuk lagi? Ini udah nikmat yang luar biasa. Kita bisa kumpul begini karena napas ini masih bisa keluar masuk. Ya kan, kempas, kempis, ya kempas nggak kempis, selesai. Kempis nggak kempas. Bila sedikit aja pusing ya. Nah itu. Dan ingat, pernah nggak sampai sengaja napas itu? Sengaja nafas. Iya. Pernah sengaja napas? Enggak pernah. Betul? Kita napas itu dari tadi ngobrol, napas itu udah harmonis saja itu. Betul? Betul. Ini pasti ada keterlibatan zat yang maha kuasa pada diri kita. Kedep. Dari tadi kedep nggak kita ngobrol? Pasti. Udah berapa ratus kali kita kedep ini? Terus sengaja kedep nggak? Enggak. Loh, tahu sengaja. Nek dia itu sering sengaja kedep. Sering, ya kan? Iya, asal kedep sengaja, mesti punya kepentingan. Masa kedepnya nih? Iya. Udah ikhlas. Ini loh kedep kita ini ikhlas. Nafas kita ini ikhlas tanpa ada kepentingan apapun. Ini bukankah ini nikmat? Apa selama ada corona sampai nggak ada job itu terus nggak makan? Buktinya ya makan. Baru sekali. Masih ada gorengan, masih ada rokok, pantes ah ngeluh. Rokoknya campuran men. Larang ibu. Malah sing iki sing nekokno Pak Ustaz. Parah iki. Iya kan malah nggak salah loh, malah nggak perlu ke warung kan, jalan ke warung aja nggak perlu. Ini rezeki ini nongmo. Lah kayak Kak Isa ini, ngeluh kan ngomong ini nggak nikmat nih. Iya. Apa yang nggak nikmat? Apa pernah Allah itu memberikan sesuatu yang nggak nikmat itu? Apa pernah Allah itu memberikan hal-hal yang tidak baik buat kita? Nggak pernah, semua baik. Lalu di surat Ar-Rahman diulang-ulang sama Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ayo. Fabi ayyaka Fabi ayyi la rabbikuma tukadziban. Artinya Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lalu nikmat Allah yang mana lagi yang akan engkau dustakan? Jangan ada dusta di antara kita. Jadi tidak pantas ngeluh. Tidak pantas, sakit. Berapa hari sampai sakit? Berapa bulan sampai sakit? Sehatmu berapa tahun? Loh, mana lagi yang tidak nikmat? Dan sakit bagi orang beriman nikmat besar. Bukankah sakit itu bagi orang beriman adalah penghapus dosa-dosa? Lihat Nabi Ayub alaihissalam sakit berpuluh-puluh tahun, pernah mengeluh? Tidak pernah. Kenapa? Itu nikmat. Corona ini nikmat.
Justru dengan adanya corona sampai nggak ada job, bisa koloran terus nggak boleh job apa lain. Sebenarnya kakean job gak sempet, pindah loro kabeh. Sampai lockdown terus, Dek, lockdown. Terus bungkus, Dek, lebokno. Paham ya? Paham. Udah, jadi nggak ada alasan manusia tidak bersyukur. Satu kan? Dengan kondisi apapun. Dalam kondisi apapun, sekarang begini. Tak tanya sekarang, kita dulu pernah hidup di alam arwah. Ya. Dipindah ke sulbi bapak. Dari sulbi bapak pindah ke rahim ibu. Dari rahim ibu pindah ke alam dunia. Jadi perpindahan dari waktu-waktu perpindahan tempat selalu lebih nikmat, bukan lebih sengsara, enggak. Ya kan, dulu di sulbi bapak. Ya, di zuhur. Sulbi itu langsung bumi loh. Ya, bentuknya sperma. Air mani, coro Surabaya, coro Tuban. Sama itu. Sama ya? Itu loh. Terus dipindah sama Allah. Atas kerjasama yang baik antara bapak dan ibu kita, pindah kita ke alam rahim. Lebih luas apa lebih sempit? Luas. Lebih luas. Terus terbentuk, berwujud gede. 9 bulan 10 dino, 9 bulan 10 hari, lahir ke alam dunia. Keluar. Lebih luas atau lebih sempit? Luas. Lebih enak atau lebih nggak enak? Loh, sekarang kalau kita lebih enak kok ngeluh, pantas nggak? Nggak apa-apa. Apa pengen tak balik atau tak lebok mana? Tersiksa. Ini loh, banyak orang ngeluh ini dari sekarang tersiksa. Seandainya kita ngeluh dikembalikan ke alam rahim, ya wis mesake ibune juga, gak muat tuh bos. Ya kan? Ibunya udah berjuang setengah mati ya kan? Bayangkan dulu kan, ya kamu melebu metu 3 kilo ya kan? Hemat bener itu. Iya kan? Jadi bersyukur itu sekarang penting sekali. Wajib. Bersyukur untuk sekarang ini. Karena kalau nggak syukur, kalau syukur nikmatnya ditambah, tapi naik kufur nggak mau bersyukur, ada. Sekarang orang kena ada karena kufur. Kekufuran itulah yang membuat orang hidupnya tersiksa. Gak usah nunggu ngerokok, sok mben saya kalau ada ngerokok gitu. Nikmatinlah hidup ini. Nikmati hidup ini, syukur ya apa yang ada. Ya. Tadi Nah, bersyukurlah yang membuat engkau bahagia, bukan bahagia yang membuat engkau bersyukur. Nek bahagia membuat syukur, modelnya ini atau bahagia, nggak syukur, akhirnya kubur terus. Betul. Tersiksa hidupnya. Jadi apapun yang terjadi sekarang ini, Ya, yaitu ada namanya virus atau Betul. apa, kita jalani saja. Itu nikmat. Kita nikmatin saja. Betul. Dan kita juga jalani seperti biasanya aja. Betul. Jangan ada pikiran-pikiran yang negatif. Hilangkan. dan nggak usah ikut panik. ya. Betul. Panik kan bentuk nggak bersyukur juga kan. Nah, ya. Sama aja. Mau tidak panik kok bersyukur. ngajak bareng-bareng. Nah, itu Betul. panik kok. Karena Berjamaah kalau panik kita berjamaah. bikin orang aja, kemudian bikin orang bikin penyakit kan, bisa bikin penyakit sama orang kan. Iya. Sholat Kalau berjamaah bikin nggak sakit. boleh. Betul, akhirnya ada orang sakit, hanya mungkin sakit adem panas semua. Ya. Corona. Ke rumah sakit corona gitu kan. Ya kan? Malah jadi banyak orang yang sekarang saling tuduh-menuduh ya. Iya ini jadi permusuhan. Iya. Kadang-kadang apa itu sudah dilihat, loh ini tanggal 3 ini cicilan motor. Nah ya itu. Panik juga. Panik. Itu kayaknya sih Kalau ini pribadi, Iya, pribadi dengan curhat, pengalaman pribadi. Kalau ada hubungannya sama Kita kan dari curhat seperti itu. Betul. Ini kupul nih. Salah satu kupul ya seperti ini. Di rumahnya itu kalender nomor 3. Nomor tiga. Kan jalannya Bisa. Oke. Kira gitu. Jadi hal seperti itu mungkin ya Cawato ya. Jadi kita tuh harus menyikapi dengan memang kita bersyukur saja. Ya. Terus dari pertama tadi juga omongan kita tuh harus omongan yang baik-baik. Baik-baik. Omongan yang baik-baik. Tiga hal yang memang kita harus sebarkan kepada Cawato ini. Dan mudah-mudahan juga apa yang disampaikan sama Cawato ini gitu kan bisa memberikan satu pemikiran yang bagus, pencerahan yang bagus terhadap sahabat-sahabat Situasi. semua dengan situasi dengan ini. Dan insya Allah juga tidak akan membebani gitu kan orang-orang ini lama-lama, dan nanti akan ada akhirnya, dan orang-orang yang berhasil menikmati situasi ini insya Allah menjadi orang-orang yang bagus dan kemudian imannya
akan lebih kuat. Amin. Dan sekarang ini kan dilihat tuh adalah iman masing-masing nih. Kalau imannya yang tidak kuat, berarti mereka terpengaruh dengan tadi yang ngomongnya itu kufur. Gitu kan, tidak percaya dengan apa namanya, yang namanya Allah itu yang menciptakan segala isi ini adalah dia tidak itu. Nah sekarang pesannya ini sebelum kita tutup nih, karena kita sudah ada lama, apa pesan Ustaz sendiri untuk orang-orang di luar sana sebelum nanti kita lanjutkan lagi untuk episode yang akan datang untuk yang 3 hal ini. Gini Pak, dalam kondisi yang seperti ini saya juga kepengen ikut berpartisipasi tentunya dengan teori saya, ya kan? Ya silakan, yang pemerintah dengan teori pemerintah, teori pemerintah, yang polisi dengan teori polisi, yang tentara dengan teorinya tentara, yang dokter medis silakan pakai teorinya medis. Nah saya di sini mewakili orang awam, orang yang itu ya, saya dengan teori saya, ya. Teori saya gini, sebaiknya yang masih mau datang ke masjid taklim ngaji, pikir, yang sakit, yang enggak itu diam-diam di rumah, ya. Nanti di sini saya bersama-sama saudara-saudara saya di tempat tinggal saya, tidak di masjid dan tidak di masjid taklim. Di tempat tinggal saya ini kita kumpul-kumpul bersama sebagai keluarga. Ayo kita laksanakan perintah-perintah Allah, jauhi larangannya, kita tetap berzikir kepada Allah, karena innal ladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillahi tatmainul qulub. Innal ladzina amanu, orang yang beriman, wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah, dan mereka itu hatinya menjadi adem, ayem, tenang, tentram hanya dengan zikir kepada Allah. Ala bi dzikrillahi tatmainul qulub. Ingat, hanya dengan zikir mengingat Allah, hilangkan ingatan pada corona, tatmainul qulub, hatimu akan tenang tentram. Yang kebetulan keluarga saya, ayo kita berzikir, berdoa bersama untuk kita dan keluarga, tetangga, masyarakat, bangsa dan negara. Dan yang tidak bisa kumpul dengan saya, diam-diam di rumah, dengerin di rumah, cukup mengaminkan saja. Insya Allah dengan kita bersama-sama, ya, insya Allah nanti kita berdoa bersama, berzikir bersama, insya Allah dengan sholawat, corona akan segera minggat. Wallahu a'lam bishawab. Demikian Pak Sekin. Jadi itu aja mungkin cara tuh baik kita sama-sama untuk apa namanya mendoakan sesama manusia yang ada di Indonesia ini. Dan mungkin gini Kang Deddy, Ya. kan sekarang sudah ada alat media namanya YouTube apalagi. Kalau ingin apa di rumah mendengarkan pencerahan model begini kan bisa lihat di Ya, channel di Kosmo. Jadi sama Klik aja langsung. Klik aja langsung keluar ya. Nah. Klik. Nah itu pembahasan kita, dan mudah-mudahan kita semua mendoakan buat orang-orang yang sekarang ini terkena musibah corona itu, kita cepat sembuh ya. Kemudian juga buat orang-orang yang memang belum, sama-sama kita jaga, dan ingat kita harus percaya sama Allah yang Maha Kuasa. Ya. Amin. Kita harus percaya dengan itu, karena apapun penyakit yang ada di sini, di semua dunia ini adalah miliknya, dan itu hanya kepadanya kita berlindung, hanya kepadanya kita berserah diri. Amin. Intinya itu saja. Betul nggak? Cak? Betul. Baik. Cak, mungkin ada doa yang mungkin untuk kita semua? Penutup, doa penutup. Doa penutup tadi kita sudah doa banyak ya, bukan hanya untuk kita, tetangga, masyarakat, bangsa, negara, dan saudara-saudara kita seluruh dunia. Nabi pernah menyatakan begini, afdhalul dzikri la ilaha illallah wa afdhalul doa alhamdulillah. Mari kita tutup dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Baiklah sahabat Ini Kosmo, itulah tadi obrolan kita, ngobras dan ngorok. Saya mengucapkan terima kasih kepada tamu-tamu kita dengan Pak siapa Pak? Pak Suparto, kemudian Cak Isa, kemudian juga Cak Gepeng, dan juga Cak Alekopa, si ganteng dari buah-buahan ya. Baik sahabat Ini Kosmo, Cak terima kasih ya, terima kasih untuk semuanya juga, terima kasih. Sudah berdiri salamannya. Boleh ya. Oke. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi sallallahu ala Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Dan juga psikolog versus Kobras. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari.